Nos por glorifiká bo nòmber awe, Señor. Sea bo dirigiendo tur loke nos ta bay hasi, Señor. Risibí alabansa, Señor, i keda ku nos ku bo presensia yena nos kurasonnan. Ku bo presensia tòch, Señor, e kurason di kada amigo ku bin, Señor, den e lugá aki, Señor. Ku kada persona ku ta skuchando, Señor, e servisio aki, Señor. Bo presensia tambe, Señor, sea ku kada un di nan, den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Bon, mi rumannan, mi ke invitá mi rumannan nos bai lesa Palabra di Dios. I mi ke invitá boso habri boso Beibel den, den e buki di Salmos shen. Nos a duna un bon bini na nos ruman One Silber, amén. Na nos pastor y cada un di mi rumannan bon bini. Nos a lesa mahaya versículo den Salmos 118. Boso lag'é habri boso Bijbel den e buki di Salmos 100. Salmos 118 ta bisa, Esaki ta e dia ku Señor a traha, Laga nos regosihá i ta kontento den dje. Amén. So esaki ta e dia ku Señor a traha pa nos. Amén. Pakiko? Pa nos regosihá i ta kontento den dje. Awor, mi tabata pensando den e versíkulo aki, anto mi a bisa, ok, nos mester regosihá. Kuantu di nos kier regosihá den e dia di awe? Kuantu di nos kier tin alegria, goso den nos kurason e dia di awe? Amén. Pero kon? Unda nos lo haya e goso ei? E ora Beibel ta bisa den buki di Salmos dieseis, Diesun, Lo bo mustra mi e bereha di bida. Den bo presensia tin plenitut di goso. Na bo man drechi tin delisia pa semper. Unda nos lo bai haya e goso, e alegria kompleto, mi rumannan? Den e plenitut, den e presensia di Dios. Otro be, Salmo 118 ta bisa, Esaki ta e dia, esaki ta e dia ku Señor a traha pa nos regosihá den dje. E deseo di Dios ta pa nos ta contento, berdad? Pa nos ta alegre, pa nos tin un bida gososo. Pero unda nos por haya e goso berdadero? Den e presencia di Dios. Y con nos mester bin den e presencia di Dios? Awor si nos a bay lesa e buki di Salmos shen. Buki di Salmos shen ta bisa, Grita di alegria na Señor mundo henter. Sirbi Señor cu con? Ku goso. Bin den su presensia ku kantamento gososo. Rekonosé ku Señor E ta Dios, E ta esun ku a traha nos i no ta nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku El a ku E ta pastoriá. Drenta su portanan kon? Ku gradisimentu. I su presensia kon? Alabansa. Dun'é Gradisimentu. Bendishoná su nòmber, pasobra Señor ta bon, su miserikordia ta pa semper i su fieldat ta pa tur generashon. Kon nos ta bai regosihá den Señor, mi rumannan? Nos tin ku tin alegria, pero kon nos a haya felisidat i goso den e presensia di Dios? I awe, mi rumannan, den ful Aruba nos tin e oportunidat di drenta den e presensia di Señor. Nos tin e oportunidat di regosihá den e presensia di Dios. Amén! Nos ta bai alabá Señor. Nos ta bai glorifiká Su nòmber. Amén! Gloria na Señor. O Señor, nos ta bin bo delante di Bo, Señor, ku alegria. Danki pa e oportunidat, Señor. Ta kanta, bo gloria proklamá, pa resusitá den mahestat. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Bo ta. E reino ta di Bo, di Bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso Bo nòmber ta, poderoso Bo nòmber ta, e nòmber di Hesus, mi Rei. Poderoso Bo nòmber ta, nada por kompará. Poderoso Bo nòmber ta, ningun otro nòmber. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Bo ta. E reino ta di Bo, di Bo e gloria, tur e poder i mahestat. What a powerful name it is! What a powerful name it is! The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is! Nothing can stand the test. What a powerful name it is! The name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. Hay poder en el nombre de Jesús. Hay poder en el nombre de Jesús. Hay poder en el nombre de Jesús. Cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. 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 Amèn. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Tin poder den nòmber di Hesus. Amèn. Gloria na Señor. O mi ruman, sigui alabá Señor. Awe ta e dia ku Señor a traha pa nos regosihá den su presensia. Amèn. Ku ta wardando un alabansa di un pueblo gradisido. Ku sa rekonosé ku nos ta hasiendo un fiesta. P'E, ku nos ta gradisido pa su presensia. Oh, sí, Señor. Desierto i soledat, si mi bida den skuridat, gloria na Señor. Gloria na Señor, si Bo grasia lo ta den mi, si mi sinti Bo pas, Señor. sigui alabá Señor, amèn. E gloria, di ken e gloria ta? E gloria ta di Señor so. Maske hendenan adorá hopi kosnan, e gloria ta di Dios so. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Amèn, amèn. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Hende di tur lenga i nashon, di generashon pa generashon, ta adorá bo Dios. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Ta adorá bo Dios. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo misericordia pa semper. Hende di tur lenga i nashon, di generashon pa generashon, ta adorá bo Dios. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Ta adorá bo Dios. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Bo ta fiel. Amèn, amèn. Bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, nos ta adorá bo Dios. Sí, Señor. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Ta adorá bo Dios. Aleluya, aleluya, ta adorá bo Dios, bo ta Señor. Bo ta fiel. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Señor. Pa kuantu Señor ta fiel. Kuantu di nos ta kere i nos ta sigur ku Dios ta fiel. Gloria na Señor. Nos Dios ta fiel, mi rumannan. I bo Dios ta kontentu ku nos alabansa. Ayera den servisio djabièrnè, mi tabata disfrutá asina den servisio, mi tabata bisa Dios, wow, ku bo ta permití abo kreador di shelu, di tera, di laman, di streanan, ku angelnan ta glorifiká bo i alabá bo, bo ta permití un iglesia, hasi un kulto, un fiesta pa bo. Mi no sa mi ruman kon bo sinti, pero ami ta sinti mi mes, wow, privilegiá, privilegiá di por bati man pa Señor, privilegiá di bisa Señor, bo ta santu, bo ta grandi, bo ta poderoso, ku nos por hasi un fiesta pa Señor, mi rumannan. Esei ta algu hopi maravioso. I ku nos sinti presensia di Dios. Paso kuantu di nos sinti presensia di Dios? Amèn, berdat. E presensia di Dios ta maravioso. Gloria na Señor. Mi rumannan por tuma asiento. Mi ke invitá nos rumannan, esunnan ku ta enkargá di rekohé ofrenda, por pasa tuma ofrenda di Señor. I mientras nan ta hasiendo, nan ta preparando pa rekohé ofrenda, mi rumannan, nos ta bai hasi un orashon, nos ta bai bisa Señor. Danki pa loke Bo ta duna mi. Amen. Di loke Bo ta duna mi, di esei mi ta ofrendá. Asina mi rumannan ban hasi orashon. Señor Hesus, awe mainta, Señor, nos ta gradisí Bo, Señor, pa tur loke Bo ta regalá nos, tur, Señor, loke Bo ta duna nos. Danki pa e bendishonnan, Señor, ku Bo ta duna kada un di mi rumannan, kada amigu, kada persona ku ta kinan, Señor. Sea Bo bendishonando nan kada dia, Señor. O Dios, mira nan kurasonnan, Señor. O Dios, danki, Señor, paso di loke Bo ta duna nos, nos por ofrendá pa Bo, Señor. Danki, Señor. Amén i amén. E rumannan ku ta bai tuma ofrenda por tuma e ofrenda, kontinuá. I nos ta bai skucha un alabansa, amén. Nos ta bai skucha un alabansa o kantika di e grupo di alabansa ku nan tin prepará pa Señor i tambe pa su iglesia awe mainta. Dios bendiciona cada un di e rumannan y amigonan cu ta presente awe mainta. Amen. Cu e grupo di alabansa nos kier a organisa e special aki pasobra nos sa ken a muri na cruz pa nos. Amen. Nos sa e milager cu Dios a haci cu El a rescata nos tur di e picanan. El a limpia nos di tur nos faltanan. Amen. Pasobra esey ta e Dios maraviyoso cu nos tin. Un Dios cu stima nos. Ku ta duna su bida pa nos. E ora e rumannan mi ta kere esaki ta un koro konosí, por ta e ta na papiamento, pero esnan ku sa e kantika por kompañá nos. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pekador, ma bai serka Hesus. Perdí na skur, ma wak su lus, su amor a na mi lus. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wordo salbá, i semper felis ku ne mi ta. Riba un krus, mi bon Señor, su sanger deramá. Pa e pober pecador na ken el a salba. Na e cruz, na e cruz, el a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Pense morto ku poder na shelo wordo alsa. Konfia den dje ta mi plaser, mi no lo teme mas. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wordo salba i semper felis kune mi ta. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wordo salba i semper felis kune mi ta. Amen. Na e cruz Señor a muri pa nos pica. Dios bendiciona cada un di boso ruman. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Sunú. Gloria na Señor. Danki Dios, danki Dios pa su obra na e cruz. Amén. El a haci un obra asina grandi, asina bunita pa nos den e cruz di Calvario. Amén. Y esey ta algo grandi, mi ruman, mi amigo, cu nos mester pensa riba dje y nos mester compronde. Bon mi rumannan, bon bini awe mainta na e servishi di Papiamento y ta un bendicion pa nos. Amén. Esaki ta nos di nuebe convencion cu nos ta realisa y ta un bendicion asina grandi. Amén. Cuanto di boso a sinti e presencia di Dios meimei di nos? Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ta kere ku ta un bendishon i nos a kuminsá djabièrna i di e momento ei te na awe nos a sinti presensia di Dios meimei di nos. Amén. Gloria na Dios. Mi kier invitá boso pa lanta para, mi rumannan. Nos lo bai pidi Dios su presencia, nos lo bai pidi Dios tambe pa e peticion cu Iglesia di Señor a trece awe mainta. Amen. Dios tin conocimento di cada un di nos peticion y mi sa cu e por haci e milager cu nos mester. Amen. Bo ta kere cu e por? Esey ta e pregunta importante. E problema no ta e problema mes, e situacion ta nos por kere cu Dios tin e control ariba tur cos? Esey ta e cos cu nos mester pensa awe mainta. Amen. Gloria na Dios. Ban haci oracion y tambe nos lo bay pidi Dios pa Dios bendiciona nos awe mainta. Danki Dios, danki Señor. Danki Tata Santo, danki Señor pa e momento aki, danki pa e oportunidad Señor. Abo ta nos Dios, nos Señor, abo ta grandi, abo ta yen di poder, di gracia, di sabiduria, pero tambe di misericordia, di bondad, di amor, Señor. Bo estimacion pa nos ta asina hopi, Señor. Yahweh mainta mi kier trece dilanti di Bo, Señor, tur e peticionnan aki, Señor. Y mi ta pidi, Dios, Bo presencia, Bo gracia, Bo misericordia, oh Dios, Bo poder, Señor. Oh Dios, tur e peticionnan aki, Señor, Bo tin conocimento di dje, Señor. I bo por hasi e milager, Señor. Bo por duna solushon na e problema di kada un di mi rumannan, Señor. Mi ta pidi Bo, Señor, mi ta pidi Bo Bo grasia. Yuda nos, Señor, hasi e milager. O Dios, nos ta kere, nos ta konfia, Señor. Nos tin e seguridat, Señor. O Dios, ki sorto di Dios nos tin, Tata Santo. Abo ta e úniko, abo ta e doño, bo tin e control, Señor. O Dios, oumentá nos fe, Señor. Yuda nos pa nos por crece den fe, Señor, pa nos por tin e seguridad, Señor, cu bo tin e control ariba tur cos, Tata Santo, den bo nomber santu Jesus, aleluya, den bo nomber santu Jesus, aleluya, aleluya. O Dios, papia ku nos awe mainta. O Dios, nos tin un tópiko hopi importante, Señor. Nos mester rekonosé e tempu ku nos ta bibando, Señor. Nos mester rekonosé e tempu ku nos ta bibando, Señor. E tempu aki, Señor, no ta algu asina fásil, Dios, pero tambe Bo ta papia, Señor, ku kada situashon ku nos ta bibando. Yuda nos, Señor, pa nos por komprondé e tempu, e momento ku nos ta bibando, Señor. Yuda nos, duna mi, Señor, palabra pa por trese dilanti di Bo pueblo, di Bo iglesia, di Bo yunan, Señor. E palabra ta vida, ta lampi, Señor. E ta guia nos, Dios eterno, den Bo nomber santu Jesus. Amén y amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Romanonan, capítulo 13, vers 11. Nos lo bai lesa palabra di Dios awe mainta. Buki di Romanonan capítulo 13 vers 11 nos lo bai lesa e palabra di Dios. Amén. E palabra di Dios ta bisa asina, I a sosodé ku mientras e tabata na kaminda, Nos ta den buki di Romanonan. Romanonan capítulo 13, vers 11. Awo si. I hasi esaki, conociendo e tempu cu ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbacion ta mas cerca nos cu tempu cu nos a kere. Amén. Nos por les'é un biaha mas, please? Hunto cu mi, please. I haci esaki, conociendo e tempu, cu ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbacion ta mas cerca nos cu tempu nos a kere. Amén. Esaki ta hopi importante. Gloria na Dios. Boso por sinta, mi rumannan. Bon, danki Dios, awe mainta nos por drenta den e meditacion di e Palabra di Dios, y mi kier bin cu e topico, cu e lema di nos convencion, amen, y e ta, Con e ta? Conociendo e tempo. Amén. Mi ruman, mi amigo, bo sa y e pregunta ta, bo sa ki tempo nos ta bibando awo? Pensa riba dje. Bo a haci un stop ariba bo bida y pensa, reflexiona un tiki, ki sorto di tempo nos ta bibando awo? Bo sa mi rumannan tin hende ku nan ta fácil pa lanta ora nan ta drumi, nan ta fácil pa lanta, pa lanta di soño. Tin hende ku no tin difikultad pa lanta di su kama, no tin problema, bèrdat? Pero tambe tin hende ku nan nan ta Pa nan ta un tiki mas duru pa lanta. Amen. Bo ta move, bo ta, nan ta poni su holoshi sona, pero na, algun di, algun hende ta bisa, ey, mi no a tende. Mi no a sinti ku el a sona, berdad? Amen. Pero tambe tin hende ku si bo ta bati porta, move, tin hende ku no ta sinti. I bo mester keda kuné, yama i usa hopi kos, bo mester hasi hopi kos pa purba pa nan lant'é, pasobra e tempu e ta ariba, e nan ta purá, nan mester bai, nan tin un kompromiso. Pero tin hende ku nan ta perde, i nos ta yam'el na español, nan ta perde e e conocimento di tempu, e momento cu nan tin, no tin tempu pensa ariba caya, auto, situacion, bo lo bay topa cu algun situacion cu por ta ta sali fo'i di bo man. Anto tin hende cu nan ta perde e pensamento ey y nan ta kere cu nan ta lanta di cama y nan ta bay di biaha y hende den oficina nan ta cla guardando. No, Nos mester pensa den hopi kos promé ku nos ta bai na un sita. Amén. Promé ku nos ta bai na un mitin, nos mester pensa tur situashon ku nos por haña ariba kaminda. Mi rumannan, den e kampo spiritual ta meskos. Tin hende ku nan ta komprondé e tempu ku nos ta bibando. Pa nan no ta difísil, nan ta bisa, Ey, no, mi mester ta kla hopi tempran, mi sa ku tin situashonnan ariba kaminda por stroba mi pa yega, anto mi ta lanta tempran, mi ta bai lihé, mi ta purá, mi ta pendiente. Mi ruman, Den e bida espiritual tin hende ku tambe bo mester move, bo mester yama, bo mester bisa, bo mester purba, bo mester yuda nan, pero ainda nan ta den soño, nan ta keda asina trankil, nan ta pensa, no wori, keda ketu ku e momento aki, bai poko poko, no kibra bo bida, no kibra bo kurpa, no wori, pero mi ruman. E Beibel ta bisa otro kos. Amén. I e tempu aki ta bisa nos otro kos. Amén. E Beibel ta laga nos sa un ehempel na buki di Jeremias capítulo 8 vers 7 y mi kier invita boso pa pensa ariba e tópico aki, e pasashi aki. Amén. Boso por lese, please? E ta papia di parhanan. Amén, di parha. E ta papia di parha i e ta bisa, Ey, tende bon, e parha ku ta bula ariba na shelu, nan tin konosimentu di tempu. Amén. Nan sa ki ki dia solo ta bin, ki dia awa ta yobe, nan ta wak esei. I dor di esei bo ta tende hopi biaha un kantidat di parhanan ku nan ta bula i nan ta sona, nan ta hasi hopi. Hopi sonido y tende bon, pero nan sa ki sorto di tempu e ta viniendo. Amén. Pero Beibel ta bisa, mi pueblo no ta konosé. Mi pueblo no ta komprondé e tempu ku nan ta bibando. I mi ruman, mi amigo, nos mester komprondé e tempu. Un biaha mas, nos mester konosé e tempu ku nos ta bibando awo. I tende bon, mi ruman, e tempu aki no ta fásil. Pero e kos tristu ta ku Beibel ta hasi un un komparashon ku bestia. Amén. Beibel ta hasi un komparashon di e pueblo, di hende ku por pensa, di hende ku por rasoná, di hende ku por wak i pensa riba mundu, pero e ta hasi un komparashon di hende ku tin pensamentu, ku por rasoná, ku hende ku ta inteligente, pero tende bon, e komparashon ta ku bestia, i Beibel ta bisa, e bestia tin konosimentu, pero e homber, mi pueblo, Mi ruman, nan no tin conocimentu. Amen. Den buki di Lucas capítulo 17, vers 26, mi kier invita boso pa lesa buki di Lucas capítulo 17, vers 26 te ku 32, ban lesa palabra di Dios. I mi kier invitá boso pa pensa ariba dje. Amén. I mi kier invitá nos muchanan pa keda hunto ku mi i ban reflekshoná un tiki ariba dje. I meskos ku a sosodé den e dianan di Noé, tende bon, asina lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende. Amén. Tende bon, Beibel ta bisa nos i e ta hala nos atenshon i e ta bisa, Mesun mané e tempu tabata den e tempu di Noé, asina mes hende lo bai aktua den e tempu promé ku e Yu di Homber ta bin serka nos. I kiko a sosodé den e tempu ei? Nan tabata kiko? Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kasá, nan tabata wòrdu duná pa kasá te na e dia kiko? Amén. Vers 27, please, 28. Vers 29 junto, please. Vers 30. Vers 31. Tende bon, mi rumannan i mi amigo ku ta akinan awe mainta. Si nos ta lesa poko poko e pasashi aki, nos ta wak ku e mundu. Di e tempu di awe, Beibel ta bisa, Meskus, meskos ku e situashon di tempu di Noe, asina ta den e tempu aki. I e bers 26 ta bisa asina, E mundu tabata basta druk den e kosnan material. Amen. Nan tabata yen di kompromiso, nan tabata buska kosnan e Di bebementu, nan ta drenta den kosnan di plaser, nan tabata bibando un bida leu di e kosnan di Dios. Amen. I tende bon, nan tabata den kosnan di plaser. Esei tabata e tempu. Pero Beibel ta bisa, asina mes lo bai sosodé den e tempu aki. I bo por pensa kon ta e mundu den e tempu aki? Hende ta pensa ariba placer, ariba diversion, ariba cosnan di mundu. Ayera nos ta topa hopi hendenan tabata cu celebracion y hopi cos. Hende ta ariba caya, nan no ta pensa. E unico cos cu hende kier haci ta biba e momento. Nan kier biba e momento cu nan ta bibando y nan kier drenta den placer. Amen. Pero tambe e versiculo 27 ta bisa, e ta trece e ehempel di Lot. Amen. Y den e tempo di Lot, mi rumannan, hende ey nan tabata bibando un momento yen di ocupacion den cosnan material. Nan tabata pensa mi mester un kos, otro kos, nos por les'é please? Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata eh, wordu duná pa kasá te na e dia ku Noé a drenta e arka i e e diluvio a bin i a destruí nan tur. Bers 28. Tabata meskos ku a sosodé den e dianan di Lot. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kumpra, nan tabata bende, nan tabata plantá, nan tabata traha. Mi ruman, asina ta e situashon di awe. Hende ta yen di kompromiso, su pensamentu ta plaser, kumpra, bende, kiko mi ta hasi, unda mi ta bai, kiko mi por logra, kiko mi por hasi, pero Nan no tin tempu pa kosnan di Dios. I e pensamentu importante ta e relashon ku Beibel ta hasi di e tempu ei ku e tempu ku nos ta bibando awor. Amén. I esei ta algo, mi ruman, mi amigo, ku nos mester pensa ariba dje. Gloria na Dios. Amén. I esaki ta un tempu unda Tur e kristiannan i amigonan ku ta ku nos, nan mester komprondé e tempu. Kiko ta sosodé? Kiko e tempu aki ta papia ku nos? Amén. Tende bo, mi rumannan, nos no por kana den e tempu aki. Netflix ta trese hopi vidio ariba di hende ku ta kana asina, nan ta move, nan ta bai, pero nan no tin konsiensia kiko ta sosodé. Kon nan ta yam'el? Kon ta yam'el? Zombi. Bo sa kuantu hende den e tempu aki ta kana man'é zombi? Nan no sa. Nan ta bai, nan ta lanta, nan ta bai traha, e djaluna ta kuminsá, djabierna nan ta bai kas atrobe pa sosegá, fin di siman nan ta kuminsá pa bebe, bai diskoteka, atrobe djaluna, pero nan ta yen di kos, pero nan no ta pensando kiko ta sosodé ku mundu. Niun di nan ta reflekshoná, Ey, kiko ta sosodé? Kiko e tempu aki ta bisa pa mi? Kiko ta sosodé ku e perdishon di hende, e maldat ku nos ta bibando awor? Kiko ta sosodé? Amén. Tende bo, mi ruman, nos mester hende awo. I mi kier invitá, nos mester kristian awo ku nan mester pensa ariba e tempu i nan mester konosé e tempu ku nos ta bibando. Amén. Den e buki di Promé di Krónikanan tin un historia hopi importante. David a kuminsá manera rei i hopi tribunan di pueblo di Israel a bin serka David pa uní kuné pa administrá pueblo di Israel. Pero tende bon, i mi kier hala bo atenshon awe mainta. E pueblo, diferente tribu a manda hombernan serka David. Algun tribu a manda 12,000 hende di guera, tin otro tribu a manda 50,000 hende pa uní ku David, otro tribu. Sorry, a manda 40.000 hende pa uní ku David pa administrá. Pero e tribu di Isakar, nan a manda serka David 200 hòmber. Amén. Pero e kapítulo 12, vers 32 ta bisa ki sorto di hòmber nan a manda serka David. I mi rumannan, E tipo di homber aki, e sorto di homber aki, nos mester den e tempu aki. Nos mester hende, nos mester cristiana cu nan mester comprende e tempu cu nos ta bibando. Y mi ruman, e tempu aki no ta un tempu asina facil. Mi amigo, e tempu aki nos mester para firme y comprende kico Dios kier papia cu nos. Amen. E vers ta bisa, Promé di Krónikanan kapítulo 12, vèrs 32, E tribu di Isakar manda serka David 200 hòmber ku nan tabata sabí di e tempu. Nan tabata komprondé e situashonnan di e tempu. E momento difícil di tempu, kiko lo bai sosodé? I mi kier bisa algo, mi ruman, e tempu aki ta hopi importante pa nos por komprondé i tende bon, tende bon, mi ruman, kiko ta sosodé, kiko ta bin, kiko mundu ta bin, kiko Beibel ta bisa, kiko Dios a laga nos sa ku e situashon aki. Amén. Boso por les'é hunto ku mi, please? I de i di e yu hombernan di Isakar, hombernan ku tabatin kiko? Komprendementu di e tempunan, ku konosementu di loke Israel mester hasi. Nan hefenan tabata doshen, i henter nan famia tabata bou di nan mando. Bo sa, mi ruman, nos mester awo pensa manera Isakar. Tabatin tribu ku nan a manda 50.000 hòmber, pero Isakar a manda 200 hòmber so. Pero e 200 hòmber ku nan a manda, nan tabatin konosimentu di e momentu ku Israel tabata bibando, kiko lo bai sosodé mañan, kiko ta biniendo ariba kaminda. Mi ruman, e momentu aki ta hopi importante pa nos por pensa ki sorto di persona mi ta. Ki sorto di cristian mi ta awo? Ki sorto di tata mi ta comprende e mundo cu mi yu ta bibando awo? Ki sorto di mama nos ta? Nos ta comprende e tempo cu nos ta bibando? Isacar a manda 200 homber, pero nan tabata diferente. Mi ruman, nos mester conoce e tempo cu nos ta bibando. Y e tempo aki E ta papia, e ta papia. Algo ta bisa nos, algo ta laga nos komprondé e situashon ku mundu ta bibando. E ta papia i e ta bisa, Ey, habri bo wowo, lanta di bo soño, poni kuidao. Ey, no keda manera bo ta pensa, habri bo wowo. Amén, amén. Boso por bisa gloria na Dios. E pasashi ku nos a lesa, Romanonan kapítulo 13, vers 11. Tende bon, e apòstel Pablo ta bisa, I hasi esaki, ei, i hasi esaki, konosiendo e tempu. Esei kier men, ei, no keda, no keda manera bo ta. Mi ruman, un cristian mester pensa, mester reflexiona. Un cristian no por keda, mi ta bai, no worry, mi ta bin na iglesia, pero mi ta bai atrobe, no worry cu e bida. No, Bijbel ta bisa otro cos. Y haci esaki conociendo e tempo. Bo sa kico ta nifica esey? Ey, haci un stop cu bo bida. Pensa, reflekshoná kiko ta sosodé, kiko mundu ta hasi, ku ya ta ora pa boso lanta for di soño. Amén. Esei kier men manera nos ora nos ta yama nos mucha, Ey, mi yu, lanta. Mi yu, bo mester bai. Mama, eh, laga mi un tiki. Mi yu no por mas. Mama, pero mi tin hopi soño, mi no kier. Bo mester bai, bo no por keda. Mi ruman, aw esaki ta meskos mane nos ta bibando awo. Bo no por keda sinku minut mas den bo kama. Bo no keda, bo no por keda sinku minut mas den bo soño. No, bo mester lanta di bo soño i bo mester entende i komprondé ku nos salbashon awo ta mas serka, mi ruman, di nos ku e tempu ku nos a kere. Amén. Boso ta komprondé esei? Nos salbashon ta mas serka, mi ruman, awe. Amén. Nos salbashon, mi ruman, ta mas serka awo, pero e reflekshon ta i anos. Nos ta pendiente ariba dje. Nos ta trahando ariba dje, nos ta pone kuidao ariba dje. Mi amigo, mi ruman, tende bon. Kiko ta sosodé awe? Beibel ta bisa ku diabel a bin ku tur kos pa gaña mundu. Den e tempu aki diabel a bin ku tur kos pa purba gaña mundu. Pero tambe e ta lastra ku algun kristian. Tambe e kabes, e pensamentu di algun kristian ta bruhá i nan ta kana patras di oferta di diabel i kos ku e ta mustra ku e ta bin kuné. Pero mi ruman, e kristian awo mester komprondé ki tempu nos ta bibando. Amén. I mi ruman, nos mester pensa, nos mester reflekshoná Kiko ta sosodé ku mundu? Kiko ta sosodé ku paisnan riku man'é Merka? Amén. Nan tin hopi plaka, hopi kos, pero bo ta wak kiko ta sosodé ku muchanan. Nan tin preokupashon awor. Hubentut ta pèrdí. Hende di bon famia ku hende su tata su mama ta un dokter hende ku ta importante pero su yu ta drumi ariba kaya perdi den droga i nan no sa kiko nan por hasi. Pero algun kos e ta papia dikon un mucha homber ta tuma un arma i ta tira i ta mata hopi hende na Merka, na Suesia, na Ingla, na otro pais. Kiko ta sosodé? Algo ta sosodé. Algo e situashon ei di mundo ta papia ku nos. Amén. Amén. Mi ruman, kiko ta sosodé ku mundu ora leinan di mundu ta bisa ku un homber por drenta den matrimonio ku otro homber i nos no por bisa niun kos? Algo ta sosodé. Por ta nos ta kostumá i nos ta wak esei i tur dia nos yunan. Bo sa e bukinan ku bo yu mester lesa den bo eskol, den su eskol? Bo sa e, bo a lesa e título di e bukinan ku bo yu mester lesa? Mi mester bai i pidi e bukinan pa mi yu na na eskol di mi yu mucha muhé i mi ta lesa tur e títulonan di dje. I semper den treinta, trinta i sinku bukinan ku mi ta trese, mi ta pidi pa nan, ey, tende bon, tres òf kuater buki ta papia over di e un matrimonio òf un relashon hòmber ku hòmber, hende muhé ku hende muhé, i tende bon, Nan mester les'é i esei ta algo ku e e mener ta bisa mester les'é i nos lo bai puntr'é ariba dje. Nos no ta pensa kiko ta sosodé ku e kos ei. Bo no ta pensa kiko ta sosodé. Bo ta lag'é bo yu lesa i bo ta bisa, Ey, kumpli ku bo trabou den bo skol òf bo ta reflekshoná riba dje. Bo ta reflekshoná riba dje. M'a puntra mi yu, Ey, bo ta komprondé kiko nan ta bisa? Ey, bo sa kiko e buki ey ta bisa? Ey, sí, i nan ta konta un historia bunita, sí, pero un historia bunita di dos hòmber, un historia bunita di dos hende muhé, pero asina ta mundu awe. E ta papia ku nos. Mi ruman, mi amigo, algo Dios kier laga nos komprondé den e tempu aki. Ora e ta bisa, Meskos ku e tempu di Noé, nan tabata drenta den plaser i nan no a bai serka Dios. Meskos ku e tempu di Lot, nan tabata traha hasi un kos yen di kosnan material, pero nan no a pensa den e situashon ku nan tabata bibando. Asina mes nos ta bibando awor. Bo ta komprondé esei, mi ruman? Bo ta komprondé esei? Ruman, tin hende ku nan ta bisa, No wori. Ei, no wori ku esei. Pero asina mes a sosodé den e tempu ei. Ei, Noé, bo, e kos ku bo ta bisa ta koi loko. Ei, Noé, e kos ku bo ta bisa, no wori kuné. Pero mi ruman, si wori. Si wori. Si wori ku e situashon aki. Gloria na Dios! Gloria na Dios! Nos ta pensa kiko e lidernan di mundunan ta hasi, kiko nan ta disidí. Bo por pensa riba dje. Mi ruman, bo sa ku tin hende ku ta bisa, No, esei ta problema di mener di skol, esei ta problema di jefrou di skol, esei ta problema di lidernan di mundu, esei ta problema di hende ariba kaya, esei ta problema di hende di Merka, esei ta problema di e lei ku nan ta poni. Tende bon. Si esaki ta un boto, si pensa ku e tempel aki, e building aki ta un boto grandi. I algun di nos, nos ta riba lamá, esaki ta un boto i kada un di nos ta riba dje, pero algun di nos ta sali ku un kos i ta bisa, Ey, mi kier hasi un burako meimei di e boto aki. Kiko ta sosodé? E ta afektá bo bida òf no? Bo ta bisa, No wori. Kiko ta sosodé? E ta lastra nos. Ora e boto ei, agua ta drenta den dje, e boto lo bai pèrdí. Pero tambe e lo bai lastra tur esnan ku ta ariba dje. Bo sa, mi ruman, e mundu aki no ta pa bo bisa, No wori ku nan. Si wori ku nan, pasobra e kos ku ta sosodé rònt di nos ta afektá bo bida tambe, e bida di bo yu, di bo famia, e bida di di bo kasá, e bida di hende ku ta rondoná bo bida, e tambe ta afektá e bida di un kristian. Amén. Nos mester pensa ariba dje i nos mester konosé e tempu ku nos ta bibando. Yahweh mainta mi kier bisa un kos, Dios kier papia ku nos, aleluya. Dios tin un notisia pa nos i Dios ta bisa, Ey, iglesia, lanta for di bo soño. Ey, ruman, no keda manera bo ta, lanta for di bo soño, pasobra awo, awo ta mas serka nos salbashon ku nos ta kere. Boso ta komprondé esei? Awor ta mas serka nos salbashon. Mi ruman, esaki no ta tempu pa drumi, esaki ta tempu pa hasi hopi kos, pero pensa, Dios ta serka. Boso por bisa gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, Tin tata ku nan ta bisa no wori. Tin mama ku nan ta bisa no wori. Pero tambe tin kristian ku nan ta bisa no wori. I awe mainta mi kier hala bo atenshon i bisa si wori. Awe mainta mi kier yama kada un di mi ruman i bisa si wori mi ruman. Esaki ta tempu pa nos lanta for di nos soño i alaba Dios, buska Dios. Bai traha pero pensa riba bo bida. Ey mi ruman, no partisipa den kosnan di mundu. Nos ta kristian, nos ta yu di Dios. Esnan ku ta guardando Dios nan ta pensa, Ey, mi mester guarda e promesa di Dios pa mi. Mi mester guarda e promesa di Dios pa mi bida. Gloria na Dios, gloria na Dios. Ki tempu nos ta bibando? Kiko Beibel ta bisa? Hasi un stop den bo bida. Kiko Beibel ta bisa? Amen. Mi ruman, habri bo wowo. No kana mané hende, hende ta kanando mané zombi. E fiesta ku hende tabata selebrá ayer anochi i nan lo bai selebrá awe tambe. Hey, ta e fiesta mas grandi di diabel ku espiritunan ku nan ta selebrá ariba mundu. Pero tin hende ku nan ta kana man'e zombi. Nan no sa. Nan no ta komprondé, nan ta poni e disfras i kosnan na su yunan, pero nan no ta komprondé kiko ta sosodé ku nan. Kiko ora nan ta hasi esei, kiko ta sosodé ku su yunan? Mi ruman, nos mester pensa, nos mester abri nos wowo. Kiko Beibel ta bisa? Amén. E buki di Romanonan, sorry, e buki di Efesionan kapítulo 5 vers 12. Ban les'é, please. Pasobra, ey, tende bon, tende bon. Ban les'é hunto ku mi. Pasobra ta bèrgwensa hasta pa papia di e kosnan ku nan ta hasi na sekreto. Nos por pensa riba dje. Asina mundu ta awo. Asina e komportashon di mundu ta awo, pero nos mester komprondé e tempu. Mi ruman, mi amigo, bisita ku ta ku nos, muchanan ku ta ku nos, hende yòn ku ta ku nos, kiko ta sosodé ku mundu? Bo por lanta for di bo soño awe mainta. Esaki ta e tópiko di nos konvenshon, Konosiendo e Tempu. Amén. I nos ruman Fernando ayer tabata papia over di kon e diabel a bin den e tempu aki. Amén. Kon nos mester biba den e tempu aki. I mi ruman, nos mester pensa riba dje. Amén. Amén. Nos mester habri nos wowonan, mi ruman. Nos mester evaluá, ey, mi ruman, nos mester evaluá críticamente e cosnan cu nos ta bibando. Amén. Ruman, amigo, tende bon. Si un homber ta haci buraco ariba e flur di e boto, henter personanan cu ta ariba dje lo bay hundi. Nan lo bai perdí. Nos mester pone cuidao. Nos mester habri nos wowo. Amén. Beibel ta bisa na buki di Mateo capítulo 25 vers 13. Mi ruman, mi amigo, Beibel ta bisa Esaki ta tempu pa pensa ku Dios ta serka. Amén. Esaki ta tempu pa pensa Dios ta riba kaminda. Esaki ta tempu pa pensa, ey, kiko Dios ta laga nos sa ku esaki. Amén. Amén. Nos mester komprondé e tempu. Mi ruman, bo sa dikon Hende i lidernan di e tempu aki nan ta buskando un religion so. Bo sa dikon nan ta buskando un moneda so? Bo sa dikon nan ta buskando tur dia pa tin un lider so? Beibel ta papia over di dje. Bo sa dikon hopi paisnan grandi rond di mundu ta purbando pa tira dólar abao? Nan ta buskando un moneda so. Nan ta bisando nos mester forma un gobierno. E paisnan ku ta den Nashonnan Uní, nan tin un propósito i nan a bisa nos mester establesé un religion so. I su meta ta pa aña promé ku aña dos binti treinta nan kier bin ku esei. Esei ta su agenda. Bo sa dikon nan ta bisa nos mester un lider, pero kiko Beibel ta bisa riba dje? Mi ruman, esaki ta tempu pa nos reflekshoná. Esaki ta tempu pa un cristian pensa, Hey, mi bida! Con mi ta bibando? Mi yunan, mi famia, kico mi tin? Kico mi ta haci? Unda mi ta bay? Kico nos ta biba? Amen. E buki di Mateo capitulo 24 vers 32 y 33 e ta bisa, Ey, tende bon kiko Beibel ta bisa. Mi ruman, mi amigo, Mateo 24, vers 32 y 33, e ta papia. Mi ruman, nos no por keda den un kondishon, nos no por biba mane hende ku no ta komprondé e tempu ku nos ta bibando. I awe mainta mi kier bisa boso, no keda asina. Awor siña e parábola. Awor siña e parábola aki for di e palu di figo. Lesa please. Ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, boso sa ku zomer ta serka. Boso ta komprondé esei? Israel, ora Beibel ta papia di e palu di figo, e ta un komparashon ku Israel. Amen. E ta un komparashon ku Israel. Amen. I ora Beibel ta bisa pone kuidao, ora ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, mi ruman, kiko ta sosodé ku Israel den e tempu aki? Kiko ta sosodé ku Israel? Bo sa e pais unda tur dia mundu tin notisia ariba dje? Israel. Tur dia tin notisia riba dje. Bo sa ki pais ta trese difikultá i ta trese kambionan i ta trese tur kos ku nan ta bisa ta move mundu. Beibel ta bisa, Ora, tende bo, ora su rama bira moli kaba. 70 añanan pasá hende no wori ku nan, pero awo e ta un pais lider den hopi kos. E ta move mundu. Merka tin ku wak. Ey, Merka ta den situashon difísil, pero dianan den parlamento di Merka nan a bisa, nos mester duna mil miyon di dólar pa kuida Israel. Algu ta sosodé ku e pais ei. Hendenan di e mundu ei, di e lugá ei, nan ta bisa, Nos mester bringa ku Israel. China ta bisa, Nos mester hasi algu ku Israel. Rusia mes, ei, e presidente di Rusia, nan ta bisa, Mi mester reuní ku e promé minister di Israel. Algu ta sosodé. Pero Beibel ta bisa, Ei, tende bon, pone kuidao. Ora e palu di figu, Israel, ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, boso sa kiko? Ey, tende bon, e verano ta serka, e zomer ta serka. Hermano, mi ruman, mi amigo, el Señor nos Dios, nos Dios Todopoderoso, esun ku ta doño di tur kos, esun ku a bini na mundu, esun ku a bai na krus di Kalvario, esun ta bati porta den e tempu aki i ta bisa na su yunan, Mi yunan, Habri bo wowo, e tempu ta serka. Lanta for di bo soño, no keda man'e bo ta. Ey, mi yu, no sigui man'e bo ta. Lanta for di soño. Awe mainta, mi ruman, mi kier puntra, kon nos ta den e tempu aki? Kiko bo ta pensa di e tempu aki? Bo ta partisipá di kosnan di mundu? Beibel ta bisa, No hasi manera nan ta hasi. No biba manera nan ta biba. No komportá manera nan ta komportá. No drenta den e kos ku nan ta hasi. E kosnan ku nan ta hasi ta bèrgwensa. Ei, mi ruman, Dios ta bisa, e ta bèrgwensa. Conociendo e tempo. Mi kier puntra cuanto di boso awe mainta kier bisa, Señor, yuda mi pa mi por biba y mi por guarda e momento, Señor, unda bo palabra ta bisa cu bo lo bay bin, Señor. Mi ruman, mi amigo, esaki ta un pensamento unda nos mester reflexiona awe mainta. Ey, Dios ta cerca. E zomer ta cerca. Amén. Beibel ta papia, mundu ta papia, situashonnan di mundu ta papia. Kiko nos ta hasiendo? Mi kier invita boso pa lanta para awe mainta. Kiko nos ta hasiendo? Tin un ruman ku kier bin i bisa, Señor, yuda mi, pordona mi. Tin un amigu awe mainta ku kier bisa, Señor, yuda mi, pordona mi. Kon ta bibando bo bida awe? Mi amigo, mi ruman, kon ta bo bida awe? Bo por pensa riba dje. Mi kier invitá un mama, un tata, si bo kier bini bisa, Señor, yuda mi. Yuda mi pa mi habri mi wowo. Un mama ku ta bisa, Señor, yuda mi pa mi habri mi wowo. Un mucha ku por bisa, Señor, yuda mi pa mi por habri mi wowo. Esaki no ta tempu pa mi keda den e kama. Señor, esaki no ta tempu pa mi keda manera mi ta awo. No, mi ruman. Esaki ta tempu pa lanta lihé. Ey tende holoshi ta bisa, Ey lanta for di bo soño. Ey lanta for di bo soño. No keda mané bo ta. Ey no biba mané bo ta. No kana mané. No ta sosodé un kos. Algo ta sosodé, mi ruman. E pandemia di covid, algo ta bisa nos. Dios kier papia ku nos. E tempu aki poko poko ta kambiando, pero hende a bolbe atrobe ariba kosnan di mundu. Nan ta bai ariba kaya, nan ta den bebementu, nan ta den kosnan robé, nan no ta, nan no a wori mas. Pero Beibel ta bisa, Pone kuidao. Cuanto di boso mester di Dios awe mainta? Cuanto di boso mester di Dios awe mainta? Un amigo awe mainta cu e mester di Dios, mi kier invita boso pa lanta bo man. Mi kier wak e man di un amigo cu ta bisa, Señor, yuda mi. Ey, un amigo cu por bisa, Señor, yuda mi. Hisa bo man awe mainta y bisa, Dios, yuda mi. Ey, bisa Dios, yuda mi. Señor, yuda mi. Señor, yuda mi. Señor, hasi algo ku mi, yuda mi pa mi por aktua, Dios. Bisa Señor, yuda mi pa mi por tuma un desishon. Mi ruman, e tempu aki no ta fásil. E tempu aki no ta fásil, mi ruman. Mi amigo, e tempu aki no ta pa hunga kuné. No, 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 no. Papia ku Dios un momento. Den e lugá unda bo ta awe mainta, na, na e lugá ei, papia ku Dios, Señor, yuda mi. Yuda mi, Señor, mi ta basta druk den hopi kos, Señor. Oh, Señor, mi ta basta druk den hopi kos, Señor. Pero mi mester komprondé, Dios, kiko ta sosodé rond di mi bida. Yuda mi, Señor. Hisa bo man i bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, mi yunan, unda bo yu ta awe mainta? Unda bo yu ta? Bo ta pendiente kiko ta sosodé ku bo yu? Bo sa kiko ta sosodé ku bo famia? Mi ruman, bo sa kiko ta sosodé rond di nos? Bo bida, bo tempu, mi ruman, kiko ta sosodé ku nos bida? Bo sa ku tur kos ku ta sosodé rond di mundu ta afektá nos bida tambe? Si un di boso ta habri un burako, e ta afektá nos henter personanan ku ta ariba boto. Señor, yuda mi. Señor, yuda mi pa mi por aktua. Muchanan, muchanan, iglesia, muchanan, iglesia, Dios ta bin. Dios ta bin. Ey, Dios ta bin. Ey, tende bon. E palu di figu, Israel. Ta laga nos komprondé algo den e tempu aki. Israel ta laga nos komprondé algo ta sosodé, mi ruman. Mi amigo, algo ta sosodé, algo ta sosodé. Algo Dios kier bisa nos. Aleluya. Aleluya. Algo Dios kier papia ku nos. Aleluya. Aleluya. Oh Señor. Señor. Mi ke ta mas manera bo. E tempu aki, Señor, e tempu aki no ta fácil, Dios. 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 E tempu aki no ta fácil. Mi mester, Señor, mi mester di bo. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Oh Dios. Aleluya. Señor, llena mi awo. Señor, llena mi awo. Dios, llena mi awo. Mi kier ta mas manera bo. Señor, algo ta sosodé. Señor, algo ta sosodé, Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Danki Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Bati bo man, mi ruman, bati bo man y bisa Señor. Bisa Señor, yudami. Aleluya, aleluya, aleluya. Dios kier papia cu nos, mi ruman. Mi amigo, Dios kier papia cu bo. Oh Dios, oh Dios, oh Dios, ayúdanos a conocer e tempo, Señor. A comprender e tempo, Señor. Danki Dios. Bo mi rumannan ban hasi un oracion y ban bisa Dios danki y no lubida conoce e tempo cu nos ta bibando. Esaki ta importante pa nos bida espiritual. Esaki ta importante pa tur cos den nos bida. Den oracion aki nos lo bay pidi Dios pa nos ruman Monica Herrera, nos ruman Katiana, Nan ta hasi aña den den siman aki y nos ta pidi Dios su bendicion pa nan. Amen. Mi kier invita boso pa bisa Dios danki. Danki Tata Santo, danki Señor. Danki Dios eterno, danki Señor. Danki Tata Santo, danki pa bo bendicion, pa bo gracia Señor. Dios Yuda nos pa nos por conoce e tempo, Señor. Yuda mi, Señor. Yuda cada un di mi rumannan. Yuda cada tata, mama, Señor, yu cu ta akinan, Señor, pa nan por comprende e tempo, Señor. Esaki ta un tempo cu ta dificil y Bo kier papia cu nos, Señor. Yuda nos, Tata Santo, den Bo nomber santo, Jesus. Oh Dios, bendiciona mi ruman Monica, Señor. Bendiciona su bida, su caminda, tur cos, su famia, Señor. Oh Dios, duna bo bendicion, Señor. Bendiciona nos ruman Katiana, Señor. Mi ta pidi bo bo gracia, bo bendicion pa nan, Señor. Den nomber di Jesus, aleluya. Den nomber di Jesus, amen y amen. Mi ruman nos por bisa.